Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo sya Wakana wa matukũ 4 mwai wa mbee mwakanĩ wa 2024, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe o tondũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na Sharon Ndinda nĩwe ũkũkweta vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku no ũtũtũmĩe nambanĩ ya 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ na ũngĩ kũkwata maũmĩsye mbanganĩ ya lelũ Matũngũlũ. Mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ kũvĩtĩa syatema na kũawa Kĩtui akitanĩw'a akuĩte ngũkũ ya kũya. Lawrence Ngovi kwenda athũkũmi ala meũnyungunyĩsya mathamw'a metĩkĩle na maithama. Na nthĩnĩ wa maũndũ me mwanya mwakanĩ mũvĩtu, twĩthianĩw'a kĩao kya NZU kĩla kĩmeletye mathayũ maingĩ. Vilingi wa maũvoo. Na tũyambĩlĩĩlya, mũndũũme wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwatiwa nĩ thayũ vau kwa vau na ũngĩ kũkwata maũmĩsye mai ĩtina wa mbanga ya lelũ kĩsionĩ kya Kasinga lelũnĩ wa kuma Tala kũthi Kĩnyui kũya Matũngũlũ kaũntinĩ ya Masakũ. Aa elĩ nĩ atwai ma mota, na kwĩanana na kivũ wa Tala Francis Mũlinge, mũtwai ũũ wakwata maũmĩsye ewetwa ta eĩsembete mũno na kũvĩngĩĩsana na ũũ watiwa nĩ thayũ. Mwĩĩ wa mũtũtia watwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ ya Kangundo Level 4, nake ũũ wĩna maũmĩsye aendee ũkwata ũiiti o sivitalĩnĩ ũsu. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Francis Mũlinge, ũla nĩ kivũ mũnene wa Tala aikĩthya mbanga ĩno, nĩwaweta kana nĩvatonyeka ũmwe wa atwai aya akethĩwa esembete mũno na kũvĩngĩĩsana na ũyũ ũngĩ ũtiwe nĩ thayũ masaanĩ ma kĩoko lelũnĩ wa kuma Kĩnyui o vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Saa 3 nĩu nĩnakwata ripoti nĩ o vaa Tala ovisinĩ kana ve accident yeethĩwa vaa lelũ wa kuma Tala kũthi Kĩnyui, vandũ vetawa Kasinga ya bodaboda. Tũmota twĩlĩ twakongana, no ũmwe katĩ woo nĩwatũtia, na ũla ũngĩ nĩwasembw'e Kangundo sivitalĩ kenda anewe ũiiti. Nĩkwatia kwĩa nakwata ripoti ĩla nakwata nĩ kana ũyũ watwawa sivitalĩ nĩeĩsembetye kamota mũno, na nĩ mũndũ ũtwaa mota na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, na nĩwe wakonga ũyũ ũngĩ, no ũngĩ nĩwe weetwa. Kwoou ndiendaa umya ũkany'o kwa andũ ma tũbodaboda. Matwae tũmota o mbola, maeke ũspeed, maeke ũtwaa tũmota masembethetye. Tũtwawe o nesa na mũndũ aitwaĩla kw'okonĩ kũla kwake, nĩ kenda tĩeke kwĩtha tĩyasya anake maitũ ma tũmota. Nĩtwĩthĩĩtwe tũyasya anake maitũ ma tũmota mũno nũndũ wa speed na maũndũ angĩ o maingĩ. Kwoou ndiũkũlasya andũ ma bodaboda, tafadhali, ndayanĩ syonthe, twaai mota kwĩanana na mĩao ya lelũ. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa atwai ma bodaboda, aiweta ta methĩĩtwe maitwaa tũmota na mĩtuo mĩthũku, na angĩ kũtwaa me amile kana manyw'ĩte ndawa nthũku, o vamwe na nzovi, na kĩĩ kũthothea mbanga mavinda maingĩ, kwĩthĩwa aingĩ ma atwai ma tũmota makũsĩĩwe na syĩko sya mbanga matukũ kauta. Ũndũ ũngĩ ngwenda ũmakany'a nĩ kana nĩtũmanyĩte kana kwĩ na ũkĩ mwingĩ mũno ũla meũnyw'a. Kwoou bodaboda operators ala meũtwaa tũmota manyw'ĩte mevetange lelũ nĩ kenda wĩthĩe lelũ nĩsyatheaa. O na ala meũnyw'a ndawa sya ũmila nũndũ isingĩvie mũno, maekane nasyo nĩ kenda wĩthĩe nĩmasũvĩa mathayũ ma andũ maitũ. O ta ũu, eenda aũngamĩi ma isese kĩvathũkany'o sya ũkui wa tũmota mekĩe mĩao myetu kwa ala methĩwa na mĩtuo mĩthũku na kũmaveta nthĩnĩ wa ikundi sya ũkui ala matekwenda kũatĩĩa mĩtalatala kana mĩao mĩseo ya ũkui malelũnĩ. Ĩĩ, na nĩngwenda ũkũlya o management ya bodaboda, andũ ala maũngamĩte tũmota, nũndũ mekw'o twĩ na chairman na ene committee ĩla yĩũngamĩte bodaboda. Andũ ala me na mĩtuo ya mũthemba ũsu, mavetangwe malelũnĩ, mavetwe kũu ma stage, nĩ kenda wĩthĩe bodaboda, industry ya bodaboda nĩyetha na ndaĩa na andũ ma bodaboda operators. Twĩthe na andũ matonya kũaminĩka na andũ matonya kwĩkwatw'a. Sukulu iu syeteelete kũvingũa nĩwamenda ĩngĩ atũi ala ma tũmota kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmavika masukulunĩ nesa na kwĩvathana na masindano ma ũsembethya tũmota ĩla maendee na ũtwaa amanyĩw'a masukulunĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Ĩĩ, na yu nũndũ tũkĩte ũvingũa masukulu kyumwa kĩĩ tĩ ũkwata, na aingĩ moo nĩmo makuaa syana sya sukulu matwaĩte sukulu, nĩenda ũmakany'a matwae tũmota mbola, tienda kwĩw'a ve syana syakw'ĩa lelũ itwaĩtwe sukulu na andũ asu. Kwoou maekana na speed na maiekana na kwĩkalaata, matwae o kamota, ona etha no speed o 20, 30, kamota kaendete 40 kilometres per hour kana o 20, kethaa kekalaatĩte na vai mũndũ ona asembete o katia. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Talany'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Na tũisonga na mbee, mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ nũvĩtĩie syatema na kũawa nĩ ene nthĩ ala meĩ na ũthatu mwingĩ kuma kĩsionĩ kya kwa Bishop vakuvĩ na soko wa kwa Ngindu, Kitui kya Katĩ, ĩtina ũkitanĩw'a na ngũkũ na ĩla ũkwĩsilĩlwa ta wooĩte mũsyĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu. Kwanana na ene mũsyĩ ũsu nĩ kana ngũkũ ĩla ĩkitanĩw'e na mwanake ũũ nĩ yoo, na yaie masaanĩ ma kwakya, vala maumbũla kana methĩĩtwe mayasya ngũkũ kwa nzĩa ĩtekũeleeka, na meisilya kana mwĩsilĩlwa ũyũ nĩwe wĩthĩĩtwe aitaĩĩsya ũng'ei ũsu kwa savalĩ kauta, vala wovow'a kuma kwĩ ũthatu wa ene nthĩ nĩ maovisaa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya kwa Ngindu na kũtwawa kĩsesenĩ kĩu ũkunĩkĩli o ũendee. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mwanake wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwavĩtĩasya atema na kũawa nĩ ene nthĩ na ala mena ũthatu mwingĩ ĩtina wa kwĩthĩwa na ngũkũ ĩmwe, na ĩla ĩkwĩsilw'a ta yang'ewa mũsyĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kya kwa Bishop vakuvĩ na soko wa kwa Ngindu Kitui kya Katĩ. Mwanake ũũ asiw'a nĩ ene nthĩ kavindanĩ kala esembete ĩtina wa andũ ma mũsyĩ ũũ kua mbu ma mwana akuĩte ngũkũ ĩsu. Nũkwĩthwa no ũnaĩ ũtũthĩnasya vaa Kalawa. Ngũkũ ici ng'etwe Kalawa vaa kwitũ yu. Ene ma mũsyĩ ũũ mew'ĩte methĩĩtwe mayasya ngũkũ kwa nzĩa ĩtakũeleeka na mesilya kana mwanake ũyũ nĩwe wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya ũng'ei wa ngũkũ mũsyĩnĩ kwoo. Kuku tatu imepotea. Tulipata yeye siku ingine akikata waya. Nikamuuliza, "Unafanya nini hapa?" Huyu the same person. Akatoroka. Niliona hapa hivi. Nikaambia, "Unafanya nini hapo?" Wadosi walikuwa kwa nyumba. Akatoroka. Nikaambia mdosi, "Kichwa imechomeka hapa hivi." Akatoroka. Leo jirani hivi akanipigia simu, "Uko wapi?" Nikaambia, "Niko kwa nyumba." Akaniambia, "Toka hapo nje hivi." Kutoka nje hivi, hapa anakimbia, amechukua hii kuku, amefunga kwa kichwa hivi. Hivi. Amefunga hivi. Na ameshikilia na anakimbia. Nikakimbia, nikafika kwa gate, napiga nduru, alikuwa anafuata bodaboda. Bodaboda ikasimama. Vile bodaboda imesimama, akarudi nyuma, akaingia kwa msituni. Mi naye sikumwogopa, nikaingia kwa hiyo msituni. Wengine wakatokea huko juu, akaniambia, "Kaa hapo ndani, simama hapo." Nikapiga nduru. Sasa vile ameona nimemuona, akawachilia kuku chini na kuruka waya na kuingia hapo hivi. Mwanake wĩkũlw'a mokũlyo nĩ ene nthĩ nĩwaweta kana ena mũvango wa kũthoosya ngũkũ ĩno silingi 700 mũsyĩnĩ wa Kitui, vala waumbũla kana nĩwĩthĩĩtwe aithoesya avĩti ma nzĩa mũsyĩnĩ wa Kitui ngũkũ sya mũthemba ũyũ. Andũ aa mena ngalĩ ndimũngamĩa ndimwambũĩe, embũĩe. O na wĩ o vo, mwanake ũyũ esa kwovosw'a nĩ maofisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya kwa Ngindu ĩtina wa kwĩw'a kelele ya ene nthĩ vala mamwosa kwa mĩtũkĩ vamwe na ngũkũ ĩsu na kũmũtwaa kĩsesenĩ kĩu. Amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩu menena vilingi wa maũvoo nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ kĩthĩĩtwe na ũng'ei mũno wa syĩndũ sya nyũmba, maimenda maofisa ma ũsesei kũlikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya vai mũndũ ũnaasya malĩ yake kwa nzĩa ya ũng'ei. Sasa wadosi ameniambia andama yeye makuku mingi imepotea sana kwa mlango. Si ndio? Kuku ngapi? Karibu, anasema karibu 10. Nĩtwaĩtye syĩndũ mũno na nĩtũtonya kũkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle, nũndũ andosi maitũ ma savanĩ ma kwa Ngindu nĩmaĩtye syĩndũ vyũ. Mũndũ otie syĩndũ syake mũsyĩnĩ na olea ũsyĩthĩa. Lakini kwa suo nĩtwatũngĩa Ngai mũvea, nũndũ matukũ ma kĩng'ei nĩ mũonza, nĩtwakwata kĩmwe. Na wona twakwata kĩmwe, isu ingĩ tũkũikwata. Kwoou nĩngũkũlya chifu witũ Moki, nũndũ nĩnĩsĩ nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ, na nĩwĩsĩ andũ ma vaa kwa Ngindu monthe, aoseleele atũa na kũlika kĩla nyũmba, nũndũ andũ maĩtye syĩndũ vyũ. Na suo nĩtwakwata ũmwe ang'ete ngũkũ, na kũtw'ĩka ve mũsyĩ wete ngũkũ 10. Kwoou kũmaanisya andũ ano mang'ete ngũkũ ino, ũũ nĩ ũmwe, Na ũsu ũmwe takwata twĩũlesya mpaka tavikie kwona ala angĩ. O na wĩ o vo, namo ene nthĩ ala mothooesw'a malĩ matesĩ umo wayo nĩmakũlw'a maikate kwĩtĩkĩla kũlika mũisyonĩ wa kũthooesw'a malĩ ya ũng'ei. Andũ ala methĩĩtwe nĩmothooesye syĩndũ sya ũng'ei, na ko nĩmũkany'a atĩĩ, umanĩai na syĩndũ site na lisiti. Syĩndũ ila mũkũũa nzĩanĩ, kũu nzĩanĩ mũvĩtĩte mũkwakya nĩ kya laisi, nĩkĩtonya kũkũetea thĩna katika maisha maku, katika famĩlĩ yaku. Ũtonya kũũa kĩndũ silingi 500, nake mũndũ anakuie 5,000 kana 10,000. Mwisho kyakwete thĩna katika famĩlĩ yaku. Kumani na syĩndũ sya nzĩanĩ. Etha kĩndũ nĩwĩsĩ ti syaku, na nĩwĩsĩ nĩwatewa silingi 200 umana na kĩndũ kĩu, na kwatĩa kĩndũ kwa kweli ũla waĩle. Ũkunĩkĩli mbeange nĩwambĩĩsye kũthiana kĩko kĩĩ. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, na nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũilekany'a na maũvoo asu ma ũng'ei kuma kwa Ngindu Kitui, mũnene wa athũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Lawrence Ngovi, nĩwenda athũkũmi ala mokĩlĩtye monyungunyĩsyo ĩũlũ wa ũthamĩĩsyo wa ũthũkũmi mambe ĩtĩkĩla mĩao na mĩtalatala ya kaunti ya Masakũ na kwambĩĩa kũthi kũla matũmiwe kũthũkũmĩla. Aneena kĩĩ kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ aatĩanĩte na maovisaa angĩ anene silikalĩnĩ ya Masakũ ala makunĩkĩla kana makunĩkĩla na kũthesya mokũlyo ala methĩĩtwe vo kũkonĩa ũnyaĩĩkya wa mbasarĩ sya kaunti ya Masakũ. Mayenda maũndũ ma ũteti mavetwe ũthũkũminĩ no kana kĩsomo kyaĩle na amanyĩw'a maitetheka. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩsye ripoti. Mũnene ũyũ wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ aweta kana no nginya mĩtalatala ya ũthũkũmi ĩatĩĩwe, na ala mekalĩte ĩvinda yĩasa vandũnĩ vamwe mainengwe ũthamĩĩsyo, na nĩ ĩvinda yĩla maĩlĩte kwĩtĩkĩla mĩtalatala ĩla yĩvo ya ũthũkũmi na kũthamĩĩa isionĩ ila manengetwe. Nĩnĩsĩ kwĩ o na ndeto ingĩ andũ mekwona vandũ na vandũ. Silikalĩ ĩthũkũmaa na mĩvangĩlĩo. Nĩnonie andũ meĩtũ Memeni, everywhere, every government, resistance is there, and more so ĩla woona mũndũ wemea vandũ for kĩlungu kĩasa. Andũ ala makwatie transfers sya ũi kũndũ, kĩla mũndũ aripoti wĩanĩ vala ũtũmiwe, na etha ve na kĩtumi kĩseo kya ũlea ũripoti, wamina ũripoti, come back, let's address the issue. Amenda ala manengiwe ũthamĩĩsyo metĩkĩlane na mĩao, na ethĩwa ve itumi nzeo itonya ũtuma maendeea na ĩkala kũla manatũa tene vakethĩwa na ũneenany'a na maũndũ onthe kũatĩĩwa. Lakini kĩndũ kya mbee, obey instructions. Kĩndũ kya mbee, obey instruction. Kya kelĩ, obey instruction. Kwoou kĩla officer ũla ũtũmiwe vandũ wa revenue, a report station yake, ndeto ila ingĩ syonthe siatĩĩe tũneenany'e ta silikalĩ. Aitwaĩsya ĩseso ya ũnenge asyai fomu sya kusya mbasarĩ kana ilovia sya maelo ma sukulu isionĩ sya Matũngũlũ ya ĩũlũ. Ũvĩelesya kana monyungunyĩsyo ala manaĩ ũkonya ũnyaĩĩkya wa mbasarĩ nĩmathĩnĩkĩtwe nesa, na kana ilovia ithi sinenganwa na wananu nthĩnĩ wa ward syonthe sya kaunti ya Masakũ. Nĩmũnonete some very little miscommunication, nĩkwĩthĩa fomu ila syatũmanĩtwe syakĩtĩte mbwe itũmanĩtwe fomu nini, lakini mbasarĩ ya ngavana kĩla vandũ ĩnenganawe ũndũ ũmwe. Kwoou kĩla vandũ nĩveũkwata milioni 3, nũndũ mwaka ũũ twĩnengane mbasarĩ ya 120 million shillings. Kwoou vaina thĩna wa mbasarĩ anymore anywhere in Machakos. Mbasarĩ yonthe kĩla wodinĩ yĩmbwa yĩ ũndũ ũmwe. Twĩ na MCAs amwe maitũ ma Masakũ meũ spread rumors sya kana ngavana enengane silingi 700,000, silingi 800, silingi milioni 1. O ũndũ waziri wa clarify vaa, kaunti ya Masakũ this financial year menengane 2 million kĩla ward. Na nĩsyo twanengane vaa yu. Na inanenganwe vaa vevoka, inenganĩtwe the 40 wards. Na yongela ila scholarship sya excellence ũendeeye. Kwoou, kĩla ngwenda kũkũlya ene nthĩ nĩ kana tũeke kwĩkĩa siasa kĩsomonĩ. Nũndũ kĩsomo nĩ very important. Na ĩla weekĩa siasa kĩsomonĩ na walũngya officers ma county, menũka matanenganĩte bursary, nũndũ meũkĩte ũnengane bursary. Watuma kana ke vaa katasoma, kana kate na ũtonyi katasoma. Kwoou tweekĩa siasa kĩsomonĩ, nĩtwaananga kĩsio kitũ. Na nokyo kĩtumi wĩthĩa wĩw'a isio imwe iwetwa, ĩla wĩw'a chief of staff aiweta, nĩsiemete mũno nũndũ wa ũla ũkĩ mũthũku wa kwananga kĩsio. Na yu twatongoew'a na andũ asu, mũndũ ũkethĩa anyw'a kuma kwakya nĩ mpaka wĩoo, yu ũyĩthĩa mũndũ ũsu ndavalue kĩsomo. Nĩenda kwasya, miscommunication ĩsu ĩnalikile, ĩnaetiwe no amwe amaitha ma silikalĩ ala maenda kũnengane information ĩla ĩte ya w'o nthĩnĩ wa ene nthĩ. Nake minista mũveani wa kĩsomo kaũndĩnĩ ya Masakũ, Consolata Mutisya, aiweta kana no nginya asyai methĩwe na mĩtalatala mĩseo ya kũsomethya amanyĩw'a. Aimenda maiketĩkĩla kũkengwa kana kũtũmĩa nzĩa sya wangangany'a kũsomethya amanyĩw'a, na mesũe na ala matonya ũka ũmakenga mayenda ũsomethya amanyĩw'a moo. Kĩla ndonya ũkũlya asyai maitũ, maiketĩkĩle ũkengwa. Ve andũ meũthi maimakenga kana mamanenge mbesa mamaandĩkĩthye syana kana matwae kwa mashirika tofauti. Aingĩ nĩ conmen. To ũmũnthĩ Wings to Fly ya Equity nĩmamina kwosa syana, na ve ila mbingĩ syatiwa itanavikĩwa nĩ mũvea ũsu. Kwoou asyai maitũ, mũikakengwe mwĩw'e syana isu, etei tũmũtwae kwa mashirika angĩ meũnengana bursary kana meũsomethya syana, unya 3,000, unya 5,000, mũikĩtatha mũikengwa, no nginya mwĩthe mwĩ sure kana shirika ĩsu nĩ ya w'o. Nũndũ yu nĩkũlikĩle andũ aingĩ me andũ yu ũkoni asyai, nũndũ meona asyai mena thĩna kana me desperate. Syana isu, nĩna, almost like, nĩna challenge kya asyai aa meũtwaa syana sukulu mĩsyĩ ĩte na kĩndũ. Wĩthĩa kana nĩkasomete kena marks 280 kana 250. Na mũsyai ũka mũsyĩ akambĩa kana kau kendoi ndena kĩndũ mbee na ĩtina, na enda ũtwaa kana vandũ ve kĩsomo. Kĩla ndonya kwĩmba ndiĩkĩa vinya ndeto sya waziri, nĩ kwĩthĩwa mũla ũkenda ndwĩ na vinya ũtonya kwĩmba itwaa kana sukulu na vinya ũla waku wĩ naw'o. Please, lilyo sukulu ya government ĩla ĩ vakuvĩ, ũtwae o kana ovo. Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na twĩ o maũvoonĩ makonetye kĩsomo, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule Mutiso, nĩwambĩlĩlya ĩseso ya kũnyaĩĩsya fomu sya bursary ungu wa kĩnandũ kya NGCDF sya lato wa silingi milioni 70. Aineena ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa ĩseso yĩĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kĩĩ, nĩwaelesya kana amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini nĩmo mekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee wa kũtetheka na bursary ĩno. Caleb eatĩanĩte na atongoi aingĩ mevo amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala makũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti alũnge maũndũ ma ũthũkũmi kwa mwene nthĩ kwa kũveta andũ amwe ala meũthũkũma na kĩkono. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena ĩvindanĩ yĩla watambũka wodinĩ syĩ kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kĩĩ kwambĩlĩĩlya walany'o wa kũaa fomu sya bursary, nĩwaelesya kana mwakanĩ ũũ, ĩtina wake kũsukumĩĩa, ene nthĩ nĩmekwĩthĩwa maivathĩĩwa kĩmanza kya milioni 71 sya bursary, vala amanyĩw'a onthe ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini methĩwa me mũsitalĩnĩ wa mbee. Twongela bursary ivike 5,000. Yu nĩna mũvango ũsu. Nĩtũũthi ovisinĩ tũsisye kwĩana nũndũ mausũsya tũaane kĩla kĩvo, lakini nĩnĩnongelile bursary kuma milioni 40. Yu bursary sya mwaka nĩnengane milioni 71. 71 million shillings. Nĩ kenda syana sitũ isome. O na ũu ovo nĩwakũlya asyai ala mena syana siũlika ilasinĩ sya Form 1 meyove kavyũ kũlĩ na kũĩkĩĩthya kana syana isu syonthe nĩsyalika masukulunĩ ma sekondalĩ, na kũweta kana kũatĩanĩa na mwolooto wa silikalĩ, amanyĩw'a onthe ala maneekie mũtiani nĩmaĩlĩte ũlika sukulunĩ sya sekondalĩ. Na Chief, syana syonthe ila siminie Standard 8 nĩsyaĩle ũi sukulu. Mheshimiwa e vaa ndienda iwe kana kate sukulu. Nenyu asyai, nũndũ nĩmwĩsĩ mheshimiwa ndamwĩvĩa bursary yonthe, na ndamwĩvĩa visi w'onthe, tyo mwĩsĩ oou. Naitũ tĩkase ta asyai, kĩla mũndũ akũne part ĩla yake. Ta mheshimiwa wenyu, nĩmwĩsĩ ngoo yakwa nĩ ya kwenda kwĩka nesa. Na nĩngwenda ĩka nesa ta mheshimiwa. Wĩsĩ syana syonthe nĩsyĩka ata? Nĩsyasoma. Namo amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ, evo MCA wa Mua, Francis Ngunga, na ũla wa Kalama, Boniface Maeke, nĩmakũlya ngavana wa kaunti ya Masakũ aisye ĩngĩ walany'o wake wa kũnengane bursary na kũtũmĩa atongoi ala asakũe kũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa ũnengane bursary. Ve syĩndũ syĩtawa priority ila ikosete nthĩnĩ wa silikalĩ yitũ ya Masakũ. Ndiĩsĩ kana nĩmũkwatya. Na andũ makilyaa makorektiwa, mũndũ ndew'a w'o. Nĩmũngwatya? Kwoou ithyĩ twĩ na mũvĩa mũnene nũndũ wa silikalĩ ĩla nene. Na nĩkũlya ĩkũlyo ĩmwe. Yo bursary iinenganawa ĩ president? Na president ndanenga MP atũetee. Yo bursary ii president wa county etawa ngavana Wavinya, tiw'o? Weetũma macoordinator aete bursary nĩkĩ? Ketha mũsumbĩ we etũma Caleb aete. Inyuĩ mwaasakũa coordinator, mwaasakũa ward admin. Nyie yu ovisinĩ kwakwa vaya Kalama, pena masyĩtwa ma syana, na ũla ũtonya ũmanya mavata nĩ coordinator, nĩ ward admin. Kau nye ward admin witũ aumĩte Kathianĩ. I mean, sub county admin nae wokwaa i bursary. Nũkũmanya kana ka Kalingĩle vata wako? Nũkũmanya mũsyĩ ũla ũkomi wou? We wĩsĩ MCA ethaa esĩ mũsyĩ ũla ũkomi wou? Andũnĩ taitamĩa ĩtĩiw'e tĩnengane 700. Ũnĩ tĩkalanga, tewa tĩnengane 1.2. Mimi nataka kuambia gavana mama. Nũngwatya? Ve andũ make meũmũvalũkya. Kuna watu wake wanafanya nini? Wamwangusha. Ve andũ meũvalũkya gavana. Na gavana atavw'a ũkweli kana yu andũ mew'a woo. Tiw'o? Nũndũ tĩnatwĩe tĩnenganae bursary ati anengane bursary sya ngananĩo. Nĩw'o mũnaiw'a kelele ĩkw'o. Sasa lazima hiyo kitu iangaliwe. Na ndineenea vaa Mĩsakwanĩ nĩenda ũtũma ujumbe. Vaa Masakũ ve ngũĩ yendee. Na lazima hiyo mchezo ikome. Nũndũ ve kĩvũthya kĩvikaa vandũ, ithyĩ ta tĩ andũ Asakũ tĩkasya nyie ndikoma, nĩngũneena kĩla kyaw'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kyambuko, kauntinĩ ya Masakũ. Ripoti ĩsu yake Daniel Mwongela nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya ĩndĩ twĩ o maũvoonĩ makonetye kĩsomo, vala atongoi ala anyuve makũlw'a methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee ĩvindanĩ yĩĩ ya mũvungũo wa masukulu kũtetheesya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩku kĩũkwati kwĩsĩla maũtethyo ma mbaa syĩndũ sya kũsoma. Memba wa mbunge ya kaũntĩ ya Ilovi kuma wodinĩ ya Korogosho kĩlĩonĩ mbunge kya Ruaraka, Absalom Odhiambo, nĩwaweta maũtethyo ma nzĩa ĩĩ nĩmonekaa ta manini, ateo methaa na ũtonyi mũnene wa kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a aingĩ ala matetonya kũthooa mavuku, mĩvuko, kana ũthooa uniform sya masukulu moo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. MCA ũũ wa Korogosho nĩwaweta atongoi mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, na nĩ syĩndũ ii syonekaa nini ta kũnenga syana mavuku na mĩvuko ĩvindanĩ ya mũvingo wa masukulu, ila ĩtina syĩthaa na unĩko mũnene kwa amanyĩw'a aingĩ. Tumejaribu kupatia watoto vitabu na bag ya kwenda shule, kwa sababu saa hizi watoto wanarudi shule, kuna some challenges na lazima tuwasupport. Na second, pia nilikuwa nakuza talanta, nimepatiana watoto manguo za kucheza. MCA ũũ ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ĩngĩ ta Matach, aineena ĩtina wa kũkũsĩĩa mathaũ ma kũete vamwe mũika mbee wa masukulu wodinĩ yake kũvingũa. Nĩwavithũa kwĩsĩla mbunge ya kaũntĩ Ilovi nũkwatĩte silingi milioni 23 ila siũtũmĩka kwambatya kĩwango kya Korogosho Grounds kĩeleelonĩ kya kwaka mathaũ wodinĩ yake. As you can see, situation si mzuri sana. Kwa hivyo mimi kama MCA wa Korogosho Ward, kuna pesa ambayo nimeallocate hapa 23 million, tunaenda kuanza hii project ya kutengeneza hii kiwanja ikuwe turf. And then tunaenda kuanza phase 1 na phase 2, of which phase 2 itamaliziwa kuwekwa turf. Kwa sababu watoto wakicheza hapa wanatoka wakiwa wachafu, na venye unaangalia kiwanja haiko kwa situation mzuri. Mimi kama MCA nimeallocate pesa, very soon we are going to start the project na tutengeneze hii kiwanja ikuwe mzuri. Kĩwanza kĩĩ na kĩla kĩtũmĩkaa nĩ makili ma mũika mũtaanĩ ũũ wa kĩsaki wa Korogosho kĩthĩawa vinya kũtũmĩka ĩvindanĩ yonthe kumana na kĩseve na kĩtoo kingĩ ĩla kũmũ na ndaka ĩla kwĩ mbua. Kujenga kwa hii uwanja itasaidia, kwa sababu kama saizi, kama upepo ukikuja, hata unatuchukua kwa kamera ungeona, kwa sababu vumbi mingi hapa. Then mvua ikinyesha hatuwezi cheza, ni matope tupu. Kwa hivyo ikijengwa iwe nzuri, kukiwa na mvua, kuwe na jua, tutakuwa tunacheza. Matashi nĩwenda mathaũ maingĩ na ikombe ila syĩthĩtwe iivangĩthw'a mavunganĩ ikonye mũno mũno mĩvĩla ya syana nini no kana kũea inengo kuma ũkũũnĩ ũla mũnini. Huko kwanza ushago tumeona mpira ikichezwa, lakini sijaona watu wakiweka mpira za watoto, of which hao watu wakubwa hawajatoka juu, wametoka juu wakienda juu, wametoka chini wakipanda. So mimi napenda sana kukuza watoto talanta kuanzia chini, ndio kwa sababu waende juu lazima watoke chini. So mimi nimekuja hapa kukuza hawa watoto, ndio kesho tukuwe na kadenge wa Harambee Stars. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 85 sya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ĩsu Elizabeth Muli, cheki sya amanyĩw'a asu ala me masukulunĩ ma sekondalĩ, imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na ila nene nĩsyĩthĩwa iyaanw'a ũnĩ nthĩnĩ wa kĩla wodi syonthe syĩ 30. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtya ũekeo nũndũ wa livoti ĩsu, nĩtũkwĩthĩwa ĩndĩ tũimĩsisya na tũimĩsyokeleela. Tũisonga na mbee nthĩnĩ wa kĩlungu kya maũndũ ala maneekĩkie mwakanĩ mũvĩtu, ene nthĩ na mũno ala matũmĩaa lelũ wa kuma Ngunĩ kũthi Nũũ Mwingĩ ya Katĩ nĩmethĩĩtwe mailalamĩka mũno nũndũ wa mwako wa kĩao kya ũsĩ wa Enziu, na vala mbikĩĩa oyu kĩao kĩĩ kĩtathela. Ene nthĩ aa nĩmeũweta kana mwene kandalasi ũla wanengwe wĩa ũũ kwa ĩsyĩtwa Q Contractors ta ũthũkũmĩte mbola vala meũmũtũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa ataaĩva athũkũmi ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũsĩ wa Enziu nĩ ũsĩ wĩ nguma ya ũmelya mathayũ, na vala mwaka wa 2021 mathayũ mbee wa 30 maaĩe ũsĩnĩ ũũ ĩtina wa mbasi ĩla yamakuĩte kũsovoka ũsĩnĩ ũũ. Lina Mũsangi nũtũmbanĩisye kĩlungu kĩĩ kwa ũliku na wĩthĩanu. Kĩao kya ũsĩ wa Enziu nĩ ũkĩwa twĩthĩĩtwe tũatĩĩe kwa ũkuvĩ mũno ĩtina wa mbasi ĩmwe ya sukulu kũsovoka ũsĩnĩ ũũ myaka ĩlĩ mĩthelu, vala mbee wa andũ 30 ala malikĩte ngalĩnĩ ĩĩ maisye mathayũ moo. Me ovo amemba ma kwaya ya Saint Cecilia kuma kanisanĩ wa Katoleki wa Mũĩthi Mũseo vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Kumana na mbanga ĩĩ, serikali ya katĩ nĩyambĩĩsye mwako wa kĩao kya ũsĩ ũũ no kenda kũsiĩĩa mbanga ingĩ ĩtina wa ũsĩ ũũ kwĩthĩwa ũmeletye ene nthĩ aingĩ, na vala kĩao kĩĩ mbikĩe o na yu kĩtaathela. Vatonyeka kĩao kĩkakalatwa, nũndũ ĩvinda ta ĩĩ ya mbua, kwethĩwa kwĩna mbua na mbũsĩ syũvinga, tũkethĩwa twĩna mathĩna ma kwinganĩsya, tũthi kũndũ ta Ngunĩ, tũthi kũndũ ta Mwingĩ. Na yu ũkwĩthĩa kwĩna ũsafiri wĩna ũmũ mũno, nũndũ ĩvinda ta ĩĩ ya mbua nĩkũlasya kethĩwa vatonyeka, andũ ma kĩao kana ala mendee na kwaka, contractor ethĩwe nĩwakasa kĩao. Kavindanĩ kaa mbua ĩendee na kua, ene nthĩ yu melasimĩka kweteela kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ kũnyiva no kenda kũendeea na savalĩ syoo, na vala ũsĩ ũũ wĩthĩawa lelũnĩ wa kuma Ngunĩ kũi sokonĩ wa Nũũ Mwingĩ ya Katĩ. Hata maji iko hapa na kumefungwa, lakini tulikaa hapa around 2 hours. Ukingojea ipungue. Ngoja ipungue. Okay. Na hadi saa hizi bado si eti imepungua juu kama saa hizi gari imeona vile imekaa, tumevuka tu kwa kujiamini, si eti ni kurisk, we are risking our life. Ene nthĩ aa mavinda maingĩ methĩĩtwe movingĩwa nĩ ũsĩ ũũ kwa ĩlungu ya mĩthenya kauta, na vala ũkui o vamwe na ũtandĩthya wĩthĩĩtwe ũkunĩkĩte mũno. Athari za mvua juu bado kama sisi wafanyabiashara inabidi tutafute njia zingine za kufanya biashara huku. Watu hii side ya ng'ambo hii ingine hawawezi saidika na mzigo wenye huanga tuna supply. Na zi pia watu watakufia kwa hii bridge kama wenye waliaga last year. Mwako wa kĩao kĩĩ wavathĩĩwe kĩmanza kya silingi milioni 570, na vala kwĩanana na engineers ala maũngamĩe mwako ũũ ũla wakawa nĩ kambuni wa Q Contractors, manaumbũlie kana wambĩĩe mwei wa kana mwakanĩ wa 2022, na vala wavanĩĩwe kũthela ĩtina wa ĩlungu ya mwaka ũmwe na nusu. Kwĩanana na aũngamĩi ma kyaũ kĩĩ nĩ kana yu kyakĩtwe kĩlungu kya 43 ĩũlũ wa ĩana, na vala ene nthĩ meũweta mwako ũũ ta ũtwaĩsw'e mbola mũno, ũla wavanĩĩwe kũminwa mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ. Twĩkũlya silikalĩ ĩtũkalatange kyaũ kĩĩ, season ĩngĩ ĩkũka wĩthĩe kyaũ kĩĩ nĩ kĩthelu, nũndũ kyakĩtwe kavola mũno. Kwa ũkuvĩ kyaũ kĩĩ no yu kyakawa ũu. O na ethĩwa kĩkathela no kĩkũnie myaka ta ĩtano kũthi kũsonga mbee. O na wĩ o vo, ene nthĩ ala mathũkũmaa mwakonĩ ũũ nĩmethĩĩtwe maũkaya mũno ĩtina wa mwene kandarasi ũũ kwĩthĩa maseleasya mĩsala yoo mũno, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩmwe kĩtumĩtwe mwako ũũ ũendeea mbola. Mimi ni fundi hapa kwa hii construction site ya Q Constructions. Tuko Tuko in charge ya kujenga hii Enziu Bridge. Hiyo ndio kazi muhimu imetuleta hapa. So far kazi tunaendelea nayo mzuri. Shida yenye iko ni kwa malipo. Contractor wetu malipo anatulipa kwa hali ambayo si mzuri. Na hali ya huku ni ngumu, jua kali, gharama ya maisha pia iko juu, kila kitu huku inahitaji pesa. Namo athambĩi Wenda Divers ala matetheesya kũokoa na kumya mĩĩ ya andũ ala masovokie ũsĩnĩ ũũ ĩtina wa mbanga ĩĩ nĩmamatũla mũtĩ atongoi kĩvathũkany'o matongoeswe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla meũweta ta wamathie mawĩa ĩtina woo kwĩyumya mũno kũtetheesya ĩtina wa mbanga ĩĩ kwĩkĩka, kĩndũ kĩla meũweta ta kĩtaaĩsa kwĩkĩka mbikĩa suo. Kĩla mbua yaua nyenje yo vaa ũtĩnĩ, twĩ vaa mũtĩ no vaya. Mũtĩ vaya. Ũtĩ ũya vinga kuma 97 naĩ mũnini. Nethĩlwa ũvinga na ũĩsa andũ. Andũ ala makw'ĩte ũtĩnĩ ũũ vaa nĩ maingĩ na sana. Ona leka na mbasi sinalikie vaa. Kũu ĩtina no valikĩte mbasi, ve Probox yalikĩte kũya. Pikipiki twĩtala ila kĩlikĩte vaa no tũkumasya. Kwa ũkuvĩ ithui, nĩtũtethasya wĩa wa maana mũno. Nĩtũũkie twathwa ta ma divers. Twathwa nĩ county na Madam Monica Juma matwĩa kana nĩmeũtũandĩkĩa ma divers matũtwae silikalĩnĩ. Na tũyĩsa kwona ũmwe ũkũandĩkwa. Nyie ta chairman nĩnaiwe nandĩke list ya ma divers ala nĩ namo. Na nandĩka divers 16. List ya mbee yaendaa kwa county, natwaa kwa ward administrator, ĩkenda ĩthi kwa county. Na ĩtweteele mpaka ona ũmũnthĩ, tũyĩsa kũandĩkwa mũndũ. Ĩngĩ natwaie kwa OCS ĩla naĩtwe ĩnengwe Kalonzo wa Musyoka, na tũyĩsa kũkwata kĩndũ mpaka wa. Collins Luodo nĩ ũmwe katĩ wa ala mavonokie mbanganĩ ĩĩ na ũla ũkũweta ta kĩmako mũno kwĩthĩwa kĩao kĩĩ kĩtaathela kwakwa, kĩndũ kĩla ũkũweta ene nzĩ ta makunũanĩe metho na mbanga ingĩ, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Wanusurika. Hatutafurahia tena kuona kitu ingine kama hicho inafanyika, ilhali tuko na serikali za county, tuko na serikali kuu, na pia tuko na stakeholders zile wale wanafaa kufanya public participation, waone miradi kama hizo yenye zinakuwa kama emergency zimaliziwe haraka. Kwa hivyo mimi naomba serikali, kama kuna tashwishi katika hilo ujenzi wa hilo daraja la Enzio, tafadhali mfanye mikakati, mkae chini viongozi wa county na viongozi wa eneo hili, na yule contractor ambaye alipewa hiyo kazi awezeshwe kumaliza hiyo kazi haraka, kwa sababu na pia kama hiyo contractor atashindwa, juu najua ni anaitwa Q Construction. Kama Q Construction atashindwa, hiyo kandarasi ipewe hata Mchina. Juu kama tunavyoona kule Nairobi, Mchina amejenga madaraja kubwa kwa saa chache sana. So tunaomba kama sisi kama manusurika na pia viongozi na kama wananchi wa Mwingi, hiyo daraja itafutiliwe njia ili imaliziwe, ili tusije tukuwa na janga kama lile lingine. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mwingi ya katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũvea wĩ mwanya kwaku Lina Mũsangi nĩ kwĩthĩwa watũmbanĩsya ripoti isu kwa wĩthĩanu. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki nĩwakũlya ateti Isiolo matetheanĩsye na maovisa ma ũsesei kũthũima na kwĩkĩa mbĩnĩ mang'endilĩ ma indo ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei isionĩ kĩvathũkany'o na kũmekĩa mbĩnĩ o vamwe na indo ila moyĩte kuma kwĩ ekali. Kindiki nĩwathana kũnengana ilovia sya silikalĩ kũendeesya ũkunĩkĩli ũũ, ayasya kĩeleelo kĩnene nĩ ekali kũtũngĩwa malĩ yoo mbee wa atanambĩĩsya mũsako kĩsionĩ kĩĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Kindiki aneenea ngalĩko sya Isiolo vala mbũlĩli inavithũkĩie ene nthĩ na kũmaũĩa indo syoo, nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ aa kana nĩmakwambĩĩsya ĩseso ya kũmanthana na nzangili ii nĩ kana ivikĩĩe kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Niko hapa kutoa hakikisho ya kwamba mifugo wote ambao wameibiwa kutoka sehemu hii, tutawatafuta, tutawapata, tutawarejesha kwa wenyewe. Na tukiwa hapo, tuseme ya kwamba vijana wetu kutoka makabila mbalimbali ambao bado wako na ile tabia ya zamani ya wizi wa ng'ombe, ni lazima wachane na hiyo biashara mara moja. Kindiki nĩwaumanĩa vanene ũng'ei wa ngamĩle ii, aiweta kana kũu nĩkũmaetee aĩmi ngalama nene, na wasyo aiweta kana silikalĩ na ovisi wake nĩũvikĩĩa kũmanthana na ing'ei ii ũndũ vaĩlĩte. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo wananchi wachache wanaumiza wananchi walio wengi na kuwafanya maskini, kuchukua mali yao. Ngamia moja ni bei ghali. Na je, ngamia 200, ngamia 100, ngamia 300? Kufanya watu maskini, watu ambao walikuwa wametafuta riziki yao. Na wewe uko hapo umejificha kwa pango, ati mlima fulani, sijui pango fulani, sijui kuna mahali, sijui gari iwezi fika. Hatuhitaji magari kufika pale saa hii. Tutakugonga kutoka juu. I'm telling you. Tutakugonga kwa sababu wewe umekuwa adui wa taifa. Hakuna tofauti ya wale warani wamechukua mali ya watu na kuwaua, alafu wanaenda wanajificha pangoni pale. Hakuna tofauti ya hao na wale magaidi wa Al-Shabaab. Nũkũweta kana nĩmakwambĩĩsya operation ya kũkitana na ũng'ei wa indo kĩsionĩ kĩĩ, vala aumya wĩtano kwĩ ndongoi sya kĩũteti kĩsionĩ kĩu kũkwatĩanĩa na maovisaa ma ũsesei nĩ kana mavikĩe kũmatetheesya ene nthĩ nĩ kana indo syoo ivikĩe kũkwatĩkana. Na wezi wa mifugo ambao wanatusikiza, ambao wamezoea operation ya mwaka moja, operation ya miezi 6, operation sijui ya siku ngapi. Safari hii, ile operation tunaleta huku ni operation ya milele. Haiishi, haiishi. Na siku hiyo nilikuwa hapa Archers Post, nafikiri ni wakati wa Krismasi. Nilitangaza ya kwamba kwa sababu tumepiga hatua kubwa ya kupigana na wezi wa mifugo katika bonde la Ufa, tutatoa pesa ya serikali kuwapatia nyinyi, muende msaidiane na security officers na whatever engagement you want to have. Mimi nataka kusikia kutoka kesho, mifugo ngapi wamerudishwa kesho, kesho kutwa, Jumapili, Jumatatu, daily returns. Si namna hiyo? Saa hii ingine mimi najipanga na operation. Sasa ile itaamua mahali tutafikishana ni idadi ya wale mifugo ambao wataanza kurudishwa kesho. Ona wĩvo nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ makivu ala makomete wĩa woo kĩsionĩ kĩĩ, aweta kana ala indo ikũvikĩĩa kũng'ewa isionĩ ila maũngamĩĩte kana kũlea kũmosea matambya ma kĩ-mĩao mang'endilĩ aa nĩmakũvikĩĩa kũvutwa wĩa na kwoswa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Wewe ni chief, assistant chief, wewe ni afisa wa utawala na umevaa uniform ya taifa ya Kenya ya kulinda wananchi, na mahali wewe unatawala, wakora sugu ambao wameua watu na kuchukua mali yao wako hapo na mali ya wenyewe na usemi. Haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kwa hivyo tutakutoa kwanza, ndio utoe uniform kwanza, tukustaki, tukufute kazi, alafu tubaki na ule jambazi peke yake, tutamalizana na yeye. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, mbĩtĩkĩlye twambe kũsyoka ĩtina vanini kwĩ ala maũvoo twĩ tũnakwete matambĩtwe kwĩkũmbĩlwa ĩndĩ nĩ thĩna wa mĩtambo. Vala silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni nĩĩvathĩte kĩmanza kya silingi milioni 85 sya kũtw'ĩka kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ĩsu, Elizabeth Muli, kyeki sya amanyĩw'a asu ala me masukulunĩ ma sekondalĩ, imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi na ila nene syĩthĩwa iyaanw'a mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa kĩla wodi syĩ 30. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Ũtalo wa amanyĩw'a 12,600 kaũntĩ yonthe ya Makueni na ala me sukulunĩ sya sekondalĩ na imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ na sya kĩũvundi nĩmekunĩka na silingi milioni 85 nthĩnĩ wa kũmatetheesya masomonĩ moo kĩndĩvinĩ ya maelo kana fees. Ũkĩumbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo na maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, Elizabeth Muli, ũneenanyanĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩ maovisinĩ make, na vala waĩkĩĩthya kana ĩngĩ mũthenyanĩ wa Wakatano, maovisa na maminista ma silikalĩ methĩwa makĩtetheesya ngavana kũnengana syĩki ii nthĩnĩ wa wodi syonthe sya kaunti ya Makueni. Nĩtũkwĩtha tĩ release kana tĩ issue checks sya bursary ila syĩ na worth million 85. Silikalĩ wa Makueni nũtilĩte maananĩ kĩsomo na nũnaiie million 85 nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbesa ii nĩsyatw'ĩka asyai maitũ na bursary ĩvinda yĩĩ syana syĩkũsyoka sukulu. Twĩtha twĩ na kyathĩ ila tũvangĩthĩtye katika ward syonthe sya Makueni syĩ 30, na tũtongoew'e nĩ His Excellency ũla ũkwĩtha ainengane cheki ii katika ward ya Nzaũĩ Kĩlĩlĩ Kalamba. Sukulu itenavingũwa matukũ 8, silikalĩ wa Makueni nũkwĩtha wĩnenge asyai maitũ na syana sitũ check nĩ kenda wĩse kwĩthĩa Monday syana syĩsyoka sukulu nĩsyathi ikuĩte checks. Bursary ii inabenefitie syana kuma itengonĩ syonthe sya kĩsomo. Tĩnaĩ na bursary tĩnanengae syana sya secondary ila syĩ day school. Tĩnaĩ na bursary tĩnanengae syana sya secondary ila syĩ boarding school, syana sya County Technical Training Institutes ila sitũ sya county, syana sya colleges, KMTC na college ila ingĩ, na syana sya university. Nĩwaweta kana silikalĩ wa kaunti ĩngĩ ũvanĩĩe kwĩkĩa mũtalatala wa kũnenga amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya 8 maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na maneekĩte nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE scholarship ya kũmatetheesya kũendeea na masomo moo. Twĩ na syana sitũ ila inaminie class 8 mwaka ũsu ũnavĩtie, na program ya bursary syoo nĩtũnamĩtangaasie kana nĩyĩendeee kũvika matukũ 8. Kwoou nĩngũkũlya syana ii sinaminie mũtiani wa class 8 mose application forms kũla kwĩ ovisinĩ wa ward administrator, mausũsye nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nasyo bursary syoo nĩtwa i-process by matukũ 12, nĩ kenda syana ithi sukulu matukũ 15 syĩ na bursary, syana sya form 1. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩlekany'a na livoti ĩsu, twamba kwosa ũthũmũo o ĩngĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩmwolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩnaũthokya. Esilĩlwa atatũ ma ũng'ei nĩmavikĩie na kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ ene nthĩ kwĩsĩla mũsako ũla matwaĩĩsw'e kwa nzĩa ya simũ kĩsionĩ kya Matuu na kũmanengeleanĩlw'a kwa maovisaa ma volisi. Ũũ nĩ ĩtina wa mwĩsilĩlwa ũmwe kũkwatĩkana na indo sya ũng'ei kĩwanzanĩ kya matatũ Matuu, na vala kumana na wongeleku wa ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ isionĩ sya Yatta, na mũno mũno Matuu, ene nthĩ mendeka kũsũvĩa malĩ yoo. MCA wa kĩsio kĩĩ, Judas Mbili Ndawa, aineena kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kĩkũle, nĩwatangaasa kaũ mũvyũ kwĩ ing'ei ithi, aiweta ta mateĩsa kwĩtĩkĩla ing'ei ithi kwendeesya na ũmanyamasya ene nthĩ. Ũng'ei nĩwingĩvie mũno vyũ, na andũ ala meũtũthĩny'a, o na embwa amwe ma kũndũ kũngĩ, me andũ ma kĩsio kĩva? Kĩĩ. Wĩtia mbũi yaku weteele, weteele, wĩsĩ ũta ũĩvĩe syana visi. Ĩkoneka ĩ mũndũ ũngĩ akamyosa na imĩkua. Naku weteele ũĩvĩe syana kana kyaũ? Visi. Nĩendaa ũkũlya andũ maitũ ma kĩsio. Polisi nĩmo mena mandate ma ũnengane security, lakini they are not everywhere. Asikalĩ mema kĩla vandũ. Kwoou tũisungwa nĩ polisi ta mbee isunga ithyene. Kĩla ndũa yĩ organize nĩ kenda ĩvange ũvango wa kwoo. Ti sawa? Na mũyĩkala ta kũu ta kwenyu. Nũndũ mwalea kwĩvanga nĩ mũvango. Ĩyo ing'ei syũkie syoya mbũi vaya mũingo. Na syũya mbũi kwa kĩveti kĩnatiwe ĩ mũũme. Makua mbũi ilĩ, malondu atatũ. Na 3 days ago nĩmanakuĩte mbũi ngina kwa mũtĩ mũtĩ. Mwai ũmwe mũthelu manakuĩte itatũ kwakwa. Kwoou vai mũndũ ũteũyĩwa. Vai mũndũ ũteĩkata. Vai mũndũ wĩ safe. Tasya ngania nĩ safe. No indo sya mũtĩ mũtĩ inakuiwe vu na wona akuie na mũndũ ũla nasyo na ũtũkwatie. Mũndũ ũsu akwatwa ya mbee anambia asya, "We pastor." Na nũndũ ndamũkũnie visa ndatũma nguruvunĩ ya mapastor amakũlya mũndũ ũmwe mwĩsĩ masyo ti witũ. Yo alewa ĩ mapastor asyoka ĩngĩ avĩndũka atw'ĩka nĩ mũndũ mwe. Atw'ĩka nĩ kyaũ? Atw'ĩka ĩ mũndũ mwe. Na ĩ tuenda mapastor na mafather maitũ. Ũtũvoye nũndũ andũ aa makwete syĩndũ syĩtwa nduma. Yu takũlya metwĩa ĩ maendaa vandũ ve mbũa makauta mũthanga. Na mayũka ĩthiũũa mũndũnĩ kenda wĩthĩe ndwamũka. Yu kwakwa vai mbũa manautie mũthanga. Isu ĩ syĩndũ syasindiwe nĩ ĩvinda. Tyo w'o? Ndumba syo itũtonya. Ithyĩ tĩĩkala wĩtĩkĩlonĩ. Nayo tĩyasya vĩta wa ing'ei nĩwatangaswa. Nĩwekata? Polisi wakamatwe wote, na mũyovaa makanda, mwĩvitha nũke na polisi. Kana nũke tose twa kyaũnĩ. Polisi. Ti sawa? Tũisonga na mbee, atongoi ala asakũe nĩmakũlw'a manenge ndaĩa koti na kũeka ũvũthya myamũlo ĩmwe ĩla ĩkumw'a nĩ koti nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi ũte wa kweekea ngalĩko ĩmwe na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwĩ atongoi kĩvathũkany'o ma ndĩni kaũntinĩ ya Masakũ, ala nĩ Reverend Nicodemus Masaka na Sheikh Anas Ali Abdallah, mayenda mĩao ya ũthũkũmi yĩatĩĩwe katĩ wa ũkava wa ũtongoi na ngava ila ingĩ sya silikalĩ ya koti. Tuna sheria zile Katika hii nchi yetu tuna katiba ambayo kwamba inatuongoza, tuna sheria zile ambazo kwamba zimewekwa. Kwa hiyo tungeomba ya kuwa viongozi wote, iwe ni opposition ama ni kiongozi wote umepewa mamlaka ya kusimamia, afanye kazi kulingamana na vile sheria za nchi zinavyosema. Ni ile mambo tumezoea ya kitu kidogo, ile mambo tumezoea ya corruption, sasa imefungwa, imewekwa katika, wananchi wameamua kufanya kazi, ama mahakama zetu zimeamua kufanya kazi kiuhakika, ndo unaona watu wengine wanapiga kelele, huyu anapiga kelele, kwa sababu wamezoea kutiwa mfukoni, wamezoea kuweka katika mfuko, ndo inaleta shida kama hiyo. Ningeomba tu opposition na serikali yetu, wale wanaongoza, tukisema rais, waheshimu sheria za nchi hii yetu. Sheria za nchi yetu ni kitu muhimu sana. Hatuhitaji kuona nchi yetu imetumbukizwa katika hali ya ukosefu wa amani, kwa sababu kunapokuwa na kuidharau mahakama, unatumbukiza nchi katika ukosefu wa amani. Mtu mwingine, wewe kama kiongozi, umedharau mambo ya mahakama, raia watadharau mambo ya mahakama, matokeo yake nchi itakuwa haina uadilifu, nchi itakuwa haina amani, kwa sababu kila mmoja atataka kufanya vile anavyotaka. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni watu, mahakama zetu zipewe heshima na wafanye kazi yao kwa uadilifu, na viongozi wafanye kazi zao kwa uadilifu bila kujali huyu ni nani. Kila mtu afanye kazi kwa uadilifu vile inavyotakikana. Nikaweza nikaongezea kulingana na yale ambayo yametamkwa na Imam, ni kwamba the law of the country is supreme. Na kumbukeni ya kwamba nchi yetu imejengwa katika mambo matatu, ya kwamba kuna judiciary, kuna legislature na kuna executive. Na hizo zote zikiwa ni tatu, kila moja iko na, yani, it is on its own. Mimi naomba ya kwamba kusije kukawa na mwingiliano. Kama ni executive, ifanye kazi yake, kama ni legislature, ifanye kazi yake, na kama ni judiciary, ifanye kazi yake. Labda, yani, kama kuna, you know, there comes a time when they're supposed to supplement one another, and to complement one another, lakini not to fight one another. Hivi basi, tuhakikishe ya kwamba sheria inafuatwa na kila kitengo cha serikali. Kama ni executive inafanya kazi yake, judiciary inafanya kazi yake, na parliament inafanya kazi yake. Hivyo tu. Na kama kanisa, tunaunga sheria ya Kenya mkono na tunasema the law is supreme. Hivi basi kila watu wazingatie upande wao. Na hata kama kanisa tuzingatie upande wetu, na kazi yetu ni kuipatia serikali, you know, aidha ushauri, you know, wa kidini, ushauri wa mambo ya kiungu, ili tukaweze kuendelea vizuri kama nchi. Na mũthya, mũvĩa wa ũkui na malelũ Kitui nũvangĩte kũseũvya kĩlomita 320 sya malelũ ala manangĩtwe nĩ mbua ya El Nino, na mũno lelũ ũla ũkwatanĩtye soko wa Mũtwangombe na kĩsio kya Endũĩ, na ingĩ ilĩ ila ikwatanĩtye isio sya Enziũ na Yũmbũ ila syanangĩwe nĩ mbua ĩĩ. Mũvĩa ũũ ĩngĩ wĩ na mũvango wa kwoneleelya nzĩa ingĩ kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩkuĩte soko wa Mũtwangombe ĩla yĩ kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ. Minista mũvĩanĩ ũũ Reuben Etiko aineena wodinĩ ya Waita, Mwingĩ ya Katĩ, nĩwasya kana silikalĩ ya kaunti ĩno nĩkũseũvya drift mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o ila inakuiwe nĩ mbua. Effects za mvua yenye imepita, mvua nyingi imenyesha huku. Kuna wakati nimekuwa na meeting na governor, His Excellency Julius Makau Malombe, like 2 weeks ago, nikamwelezea kuhusu mvua vile imeharibu mabarabara zetu. Pia kuna soko yetu hapa inaitwa Mtuang'ombe, imeathirika sana na mvua mingi. Mvua imekuwa ikipita katikati ya soko, maji imetengeneza mto katikati ya soko, na tukakuwa manyumba pale, maduka, maofisi zimeharibika sana. Kwa hiyo sababu, gavana akatuma waziri wa barabara aje aangalie na engineers ndo waende watengeneze mpango ya kurekebisha kile kimeharibika pale sababu ya hiyo maji mingi. Today, I've visited Waita Ward to see the effects of the El Nino. In particular, I came to see the market of Mtuang'ombe, Ngome, where the river has left its original course and it flows water through the market. So it is a problem to the people who use that market. Where we are, we are another river, a river where the drift has a problem because our users cannot use this road conveniently the way it is. We have seen it, and I want to say that His Excellency the Governor, during his campaign in 2022, he was very clear in his manifesto. He talked about roads across the county. He said he will maintain the existing roads, he will open new ones, he will also construct drifts. Like here, we need to do an extension of a drift. Nĩ saa 2:30 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe wakwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Syelilika mwendonĩ wa saa 3:30 ĩngĩ nĩtũkwalyũka na vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tiwa nesa.